Омук бэйэтэ киэн туттардаах, дьоҥҥо кэпсиирдээх буолар. Биһиги сахалар оннук киэн туттарбыт олоҥхо. Олоҥхоҕо Үөһээ дойдуга айыылар, Орто дойдуга дьоннор, Аллараа дойдуга абааһылар тустарынан кэпсэнэр. Олоҥхо бэрт былыр үөскээбит, ол иһин үһү диибит. Олоҥхону олоҥхоһут толорор. Былыр-былыр күлэр күөх салгыннаах, үрүҥ илгэ үктэллээх, үгэр куйаас тыыннаах күндүл күнүс дойду баар эбитэ үһү. Үөһээ дойдуга үс киис кыыл тирииттэн тигиллибит үрдүк нуоҕай бэргэһэлээх, үүт аас бэйэлээх Үрүҥ Аар Тойон олорор. Үрүҥ Аар Тойон хоойго сытар холоонноох доҕоро Адьына Сиэр Хотун диэн баар. Кинилэр улуу ойууттардаах, айыы намыын удаҕаттардаах, атын үгүс аймах билэ дьоннордоох эбиттэр. Ойон тахсар күннээх, охтон баранар мастаах, алаҕархаан тилэкэркээн орто дойду оҥоһуллубута эбитэ үһү. Ол онно үс саха үөскээн тэнийбит, түөрт саха төрөөн үөскээбит, Сайдалыкы эбэҕэ урааҥхай саха барахсан аҕалаатар аҕата саха саарын тойон, ийэлээтэр ийэтэ Сабыйа Баай Хотун олорбуттар. Саха саарын тойон, Сабыйа Баай Хотун соҕотох уоллаахтар. Кини аата күүстээх-уохтаах, күөнү көҕөччөр аттаах Күн Дьирибинэ бухатыыр. Кинини кытта бииргэ тоҕус былас суһуохтаах, туналҕаннаах ньуурдаах, Туйаарыма Куо барахсан кэрэ дьүһүннээх, үтүө санаалаах буола улааппыт. Бу дойдуга сирэйин ортотугар сиикэй эт бэргэ харахтаах, хаспах курдук хара дьаба айахтаах, соҕотох үүттээх солко муруннаах, абыр-табыр ардьаа тиистээх адьарай уола аҥаардастыы аатыран олорбут. Кини балта түптэ кутурук, тутум тэллэх, тэҥиэ тыҥырах кыыс оҕо кыскыйдаан куо баара. Абааһы бухатыыра уот уһутаакы, туналҕаннаах ньуурдаах Туйаарыма Куону суһуоҕуттан сулбу тардан ылан, ат самыытыгар быраҕаат, хам курданан кэбистэ, суос соҕотохто аллараа дойдуга субурус гынан хаалла. Тоҕус былас суһуохтаах, туналҕаннаах ньуурдаах Туйаарыма Куону убайдаатар убайа күн дьирибинэ быыһыы барда. Ол гынан баран абааһы уолун албаһыгар киирэн биэрэр. Кини кэнниттэн үс үүт бүтэй үрдүнэн көстөр үрүмэччи маҥан аттаах үрүҥ уолан бухатыыр туналыйар ньуурдаах Туйаарыма Куону быыһыы барар. Ол гынан баран эмиэ албаска түбэһэн аллараа дойдуга бүтүн уҥуоҕа урусхалланан өлөн хаалар. Үөһээ дойдуттан Үрүҥ Аар Тойон биэс былас биэкэйэр бииллээх, алта былаас дараҕар сарыннаах Дьурулуйар Ньургун Боотуру айыы дьонун араҥаччылыырга, күн дьонун көмүскүүргэ анаан түһэрэр. Туналҕаннаах ньуурдаах Туйаарыма Куону быыһыы аны кини барар. Айыы дьонун араҥаччылааччы Дьурулуйар Ньургун Боотур уонна абааһы бииһин атамаана Уот Уһутаакы күөн көрүстүлэр, күрэс былдьастылар. Бухатыырдар ириэнэх буору иэччэхтэригэр диэри кэстилэр, тоҥ буору тобуктарыгар диэри тоҕо хаамтылар. Икки бухатыыр үс дойдуну уу курдук аймаатылар, сирин-уотун отун-маһын үнтү кэттилэр. Ый 30 хонугар тэбис-тэҥҥэ эристилэр, иитэ-саҕата биллибэт, иирээн төрдө элбээтэ. Онтон кинилэр да буоллаллар, эт бэйэлэрэ элэйэ быһыытыйдылар, сыа бэйэлэрэ сындылыйан бардылар, сүүс сүүстэриттэн өйөһөр буоллулар. Ыксал буолбутугар Дьорулуйар Ньургун Боотур аҕаһын Айыы Кыыс удаҕан уот уһутаакы балтын Кыыс Кыскыйдааны көмөҕө ыҥырдылар, көрдөстүлэр, ааттастылар, инитин быыһыы тоҕус халлаан дуомньута, аҕыс халлаан арчыһыта Айыы Умсуур удаҕан бытырыыһа дьиримнээн тиийэн кэллэ, дүҥүрүҥ дор-дор оҕуста, дом-дом туойда, Ньургун Боотур бухатыырга аптаах кымньыыны уунна. Ону ылан орто дойду бухатыыра Ньургун Боотур абааһы уола Уот Уһутаакыны үлтү сынньан үөдэн таһаан оҥордо, инитин өлбөт мэҥэ уутунан тириэрдэ, туналҕаннаах ньуурдаах Туйаарыма Куону уонна 39 бухатыыры быыһаан ылла, хараҥа хаайыттан таһаарда. Үрүмэччи маҥан аттаах үрүҥ уолун обургу төрүт буоругар аан ийэ дойдутугар эргиллэн кэллэ. Кинини кытта тоҕус былас суһуохтаах, туналҕаннаах ньуурдаах Туйаарыма Куо холоонноох доҕор буоларга ананан эмиэ кэлистэ. Тоҕус түүннээх күн уруу ыһыаҕа буолбута үһү, уолба туйгу тэриллибит, үс саха үөрүүтэ үрдээбит, урааҥхай буолан ууһуур-тэнийэр уураахпыт ууруллубут. Уруй туску, уруй айхал!